Landong kay diri sa among gipistohan guys. Daghan nga nangaligo no kay Sunday man karon. So daghan kay tao diri sa bye-bye. Ha? Ano siyang nong sa Kagang Queen. Ug tapang usa nga among major sponsor gikan sa Coca-Cola Incorporated o San Miguel Beer Corporation. Emperador Brandy. Sumuna sila guys no. So hantod gyud mi diri maghapon nga mutaob gyud siya nga mamot ang tubig diri sa among tungod. Silandong kay diri guys, so walay duyan wa nadala ang duyan kay asa na si Cyril. Ni-apil og soltada diri, soltada dito. Mga chikite ngay kay mo palayo. Asa man yung lula in town oy, basig na. Gikaon to syokoy diha. Nangin na sa siguro inyong lula. Ha?